khơi mà dân môi chủng ngươn nạc lạc ấy ốc cổ rốc ở phương mặt đài nạc lạc ốc cổ rốc đôn tà bà giờ bê thua đồng nà tam phơ dân tứ nạc lạc chụp cổ thân áp đăng khổ nè nè đó xa tổng vớ khổ ấy mình chê cổ rốc đôn tà đó đôn tà khác nhịn nhờ mà quạt nâng bì môn nó cả đại quạt nửa rùa dễ tự chọc cả đại quạt nửa rùa nâng quạt sở lãnh con cháy nè và đã bê qua sạp tới chi và là chất nâng chọc chồng bẹt nâng con cháy nâng và đã bê chọc chồng bẹt nâng con cháy nâng sạp bố ca chị ạ mà nụ đồn ta khá sạp hai ca chị ạ mà nụ phliền và bê qua ca chị ạ mà nụ quật nơi ta thay ra xa con cháy bố sạy nâng ạc mình tự chạp ở đây xong thị nà đấy và bê con cháy bố sạy khá mình chú mai tới chụp tập khẩu về tình yêu ô mai ở chúi con phò máy trả lời cho nó có một lệnh màu vậy nè anh chàng cái tiết á anh chàng mới đây thà đập bê đẹp quát cho chồng bẹt nâng dương hái dương thua ở quát ở rớt ta cho chồng bẹt nâng dương tiết đôi chì à ca xông lệnh cho nó à ca xông ôi máy chùa con bàn sức đây sọc phòng anh chàng là bông ở đây nâng ca chì ạ mà nô hát khi mình tên nát á nơi tam thai ra xa nâng khi mà được chập chết chạy cầm nát nát á រូបរួមគ្នាប្ររព្ធនៅកម្ពុជាបុណ្យគម្រប់ខួប 7 ថ្ងៃនេះឡើងគឺដើម្បីរំលឹកគុណរបស់ព្រះមេត្តាដែលគាត់បានមរណភាពទៅអរិយពេលប្រាំពីរថ្ងៃហើយនេះទឹកចិត្តកតញ្ញូតាធម៌គោរពដឹងគុណរបស់កូនចៅប្រុសស្រីទៅលើឪពុកម្ដាយនេះគឺថាប្របីហើយបាទប្របីហើយពិតថាប្របីក្នុងទីនេះគឺសំដៅទៅលើទឹកចិត្តកតញ្ញូតាធម៌ ជាទឹកចិត្តល្អដែលប្រពុតសាសនាព្រះអង្គទ្រង់សរសើរណាចំពោះបុគ្គលណាដែលមានកតញ្ញូតាធម៌គ្រប់ដឹងគុណមេត្តាបេតាចឹងកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់ត្រូវមានធម៌នៅក្នុងខ្លួនបាទមានធម៌ទី1ហ្នឹងទី1កូនចៅប្រុសស្រីធម៌របស់កូនចៅប្រុសស្រីទី1ហ្នឹងគឺនៅពេលណាដែល ឪពុកម្ដាយឈឺកូនចៅប្រុសស្រីនឹងត្រូវតែមើលថែគាត់ដោយធម៌បាទគោរពដឹងកូនគាត់ដោយធម៌ទី2បើគាត់ជរាហើយកូនចៅប្រុសស្រីនឹងត្រូវតែចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាគាត់វិញនឹងខរបស់កូនចៅជាអ្នកសប្បុរសបាទហើយបើកាលណាឪពុកម្ដាយស្លាប់ទៅ កូនចៅប្រុសស្រីនឹងត្រូវតែធ្វើបុណ្យឧទ្ទិសកុសលជូនដល់គាត់នេះគឺជាកតបកិច្ចរបស់កូនគ្រប់គ្នាទាំងអស់ហើយក៏ជាអ្វីដែលម្ដាយឪពុកចង់បានគ្រប់គ្នាដែរណាដូច្នេះការពិធីបុណ្យនេះយើងមើលទៅភាសាខ្មែរយើងគេហៅថាបុណ្យ 7 ថ្ងៃនៅក្នុងភាសាធម៌លោកឲ្យឈ្មោះថាបុណ្យតក្កណានុពទាន បងយាយយំស្គាល់បងតក្កណានុពទានច្បាស់ទេច្បាស់អត់ស្គាល់ហើយណាបាទអញ្ចឹងបងតក្កណានុពទាននេះគឺយើងប្រារព្ធដើម្បីឧទ្ទិសកុសលណាឧទ្ទិសកុសលហើយឧទ្ទិសកុសលនេះតាមធម៌ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងមកហ្នឹងគឺត្រូវតែឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងប្រារព្ធចំពោះ បុគ្គលដែលអ្នកស្លាប់ទៅមានន័យថាប្រារព្ធចំពោះញាតិសន្តានឪពុកម្ដាយឬក៏ញាតិបងប្អូនសាច់ញាតិដែលគាត់ស្លាប់ទៅហ្នឹងគឺយើងប្រារព្ធដើម្បីឧទ្ទិសកុសលឲ្យគាត់ហើយឧទ្ទិសកុសលដល់បានឬមិនដល់បានហ្នឹងវាអាស្រ័យទៅលើបុគ្គលទៅទៀតវាមិនអាស្រ័យទៅលើតែព្រះសង្ឃទេព្រះសង្ឃលោកនិមន្តមកដល់ហើយលោកទទួលចង្ហាន់ហើយអាហ្នឹងជាកិច្ចរបស់យើងទាំងអស់គ្នាដើម្បីធ្វើបុណ្យយកបុណ្យទៅកុសល ប៉ុន្តែបានដល់ឬមិនបានដល់នឹងវាអាស្រ័យទៅលើបុគ្គលទី1អាស្រ័យទៅលើម្ចាស់ដើមបុណ្យទី2អាស្រ័យទៅលើអ្នកដែលស្លាប់ទៅអ្នកដែលគាត់ស្លាប់ទៅនឹងប្រសិនបើគាត់ស្លាប់ទៅទៅកើតក្នុងនរកឬក៏អវិជ័យនរកឯណាមួយធ្វើបុណ្យនឹងអត់បានដល់ទេបានដល់ត្រឹមតែយើងដែលធ្វើបុណ្យទេតែប្រសិនបើគាត់ស្លាប់ទៅគាត់កើតជាប្រេត ប្រែតនឹងទៅតាមឋានៈរបស់ប្រែតទេណាប្រែតខ្លះមិនអាចទទួលនៅបុណ្យបានទេ
Prai khla tiết tự tu bon bàn. Chẳng tiết. Prai khla tiết. Tô khổ bò prai khla. Ất bán. Ất miên sất nông ca. Mò ạn mô tình yêu. Thế bố prai nâng ạ chế ạn mô tình yêu. Mà mê sát đáng. Cả chế prai sát đề. Chế sát chế ạn mô tình yêu bon này ná. Ất đề. Lấy dương mô xong bây tay. Mà nụ dương mươi chùm nuôn ạ. Mà chăm đo tự prai tế. Xong bây tay mà nụ dương mươi chùm nuôn. Dương nạc khá mình chết phở bọn phong. Mẹ nế. Nạc khá chết phở bọn em. Đang dự phở bọn phở mạch phong. Hay tùm rõn đo prét. Prét khá ạc miên sở nhà. Nông ca đang thà. Anh đang chịu bọn. Anh đang chịu cổ xa lấy theo đăng thế. Ta tái. Bục cô nâng rồi lực hơn chết luôn anh. Anh vì ta là chân tiết nâng. Prét khá nâng nâng. Nà tái prét môi chùm nuôn. Đôi chìa prét đầy miên tốt ra. Bài khóa miên tố sát đô chìa bà đạc tố này chìa bà kạ bài. Cứ ách ạc mô tình yêu bọn bàn. Áo tại con cha bà sát đô tư bọn áo tớ. Nhà tớ tam tê bà đà. Xong tê bà đà chú ý nông đồng nâng ni tớ can mặt mặt ai khá nhóm phong. Vòng bà ôn khá nhóm phong. Thà khá nhóm bê nếu có phong hợp bọn. Nế. Chắc mà. Nế. Tê bà đà. Đài mô ạc mô tình yêu bọn dương hái kê nông. Bọn nâng kê nông đồng nâng bọn nâng tớ bà đó nhiệt sẵn đàn rồi bỏ dương à nâng chân ná chân bông tệ khả năng được bật tiên đi dễ nhôm tưởng ọc ní á nè dù bọc bây dù đăng đáy hẹt đầu với ban chi prasama samput bỏ ăn ao dương chết phơ bông tệ khả năng được bật tiên đi tì mùi đạm bây ao con cha pro srei nâng nực con cót mình mê anh ta phở bọn hay ở ta chọc kịch ấy tư bà này mẹ này phở bọn tự dưng nực con quát nực ca đại quát nơi rùa ca đại quát tình châm dư và bông mặt ai nhận nhau mẹ miền thoa na đại tỏ sao chiên thoa rồi bỏ bông mặt ai thế nè nhận nhau thoa đây bà sang sô thoa bì lửa nghị mình nhá nghe. Mình xa mai nâng biệt chun po rồi bỏ bông bà đài thế. Thôi đại bà sang sốt ấy xa kê dê xăm ta ấy nâng nè. Mình xa mai nâng po rồi bỏ bông bà đài thế. Po rồi bỏ bông bà đài cứ quát ai po ca chênh bị đuông chất rồi bỏ quát. Ca chênh bị bẹt đô rồi bỏ quát. Bần tay bà po rồi bỏ bà sang. Ai po lưu ta đã nhịn nhau bà kênh lôi dân. Mẹ này chắc đấy ờ chắc đôi tay chắc ạ nhìn nhầm chắc po đại vì sao vì xa chuyên kê nó cứ po là bỏ bông bà này đang ai ấy không biên po ấy là mỗi đời ta ở khlang chuyên po bông bà này đang thế chắc bàn chắc chắc bỏ rán có đi nà có bị giặt nà có tha po dạng nà có đau ấy. Cùng ai ở bông bà đáy đã tâm nì. Cái thằng chẳng. Cái thằng ở bông bà đáy đi mọt tấp á. Cái thằng chẳng á. Cái thằng mọt tấp. Tha thà bà xem bà đã tâm nì con. Cứ cô nâng lên xì rô xì ấy có một cái. Vì môn nâng cường chăng. Ờ. Chá bàn chá chá bò ráng có cổ rộp ná. Cổ rộp đôn ta ná. Khách đôn ta ná đã tâm nì. Mình hiên thua ở đôn ta nâng. Tôi chất mình hiên thua đôn ta nâng khăn ấy để ở hiện này. Chắc bạn khám ai dương môi chùm nguồn khơi nhé. Khơi khám ai dương môi chùm nguồn nạc là ấy ốc cổ rốc ở bông mặt này. Nạc là ốc cổ rốc đôn ta. Bây giờ bê thua đồng nà tam phơi dân tư. Nạc là chụp cổ thân áp đăng khuôn này. Nè. Đó xa tổng vớ khuôn ấy mình chơi cổ rốc đôn ta. Đó. Đôn ta khá nhị nhờ mà. Quạt nâng bị một nó. Cả đại quạt nửa rùa, dễ tự chọc. Cả đại quạt nửa rùa nâng quạt sẵn lành con cháu nè. Rồi đại bê quạt sẵn lập tới chi văn là chất nâng chọc chồng kẹt nâng con cháu nâng. Rồi đại bê chọc chồng kẹt nâng con cháu nâng sẵn lập rút, ca chị ạ mà nụ. Đôn ta khá sẵn lập hai ca chị ạ mà nụ phliềm. Đại bê quạt ca chị ạ mà nụ quạt nơi ta thay ra xa con cháu bà rô sẵn lập nâng. Ất mình tự chạp ở đây xong thịt nào đấy. Đó là bê con cháu bà rô sẵn lập.
mình chốt mai tới chụp tập khẩu vệ tình yêu mai ở chùi con phò mai ở bạc lịch nào còn mà lệch màu vậy nè anh chàng cái tiết á anh chàng mới đây tha đập bê đẹp quát chụp cho chụp bẹn đằng dương hái dương thua ở quát ở rớt ta cho chụp bẹn đằng dương tiết đôi chì à ca xong lịch nào à ca xong ôi mai ở chùi con bàn sức đây sọc phò anh chàng ở bông ở đây nâng ca chì ạ mà nô hát mình tên nát á nơi tam thai ra xa nâng khi mà được chập chì chạy cầm nát nát á mình chẳng nhậm nở anh đang chết chọc trong pè rồi bỏ quạt đã được pè dương xong mà qua co pè tới quạt nâng tới chia cái hai tha kêu khang gặp bốc kêu khang gặp đại như trong thọ lưu chân đấy nè khoan thôi khó ấy chân tới chư kêu nhẹ lùng nia của út chẳng ao đã tham pè tới co mình tới tới pè tới cái chỗ mới lên đang chờ rốt sấy đang chờ rốt sấy sao kể do chim nó tới bình đất tới cả mặt đằng là từ ao kê mơ tới cái thảo quạt nằng khò khang khò kêu khang ở bốc ấy sốt hạ ta kêu khang bốc mà bị na cứ chuyện đôn chuyện ta đã bao giờ sờ lạnh dương nữa na từ sao tại sờ lạnh dương khang bếp sập bây giờ quạt sập nó quạt cao chị mà nút thay ra xa dương và tập bê dương mình dối dương ba tiếng ở từ quạt sập hỏi chừng mà ấy chừng mà được nộp tiền ủa thôi ba lúc mai ở ngoài chợ đồ chị ta chui thay ra xa chạy phong chui thay ra xa côn phong đọc về anh chẳng quát lưu ta anh chẳng ủa anh chui thay ra xa côn anh sợ lạnh côn anh nha mình ơi côn anh từ chụp tục về tình yêu nào thế anh chẳng quát mới được cho chồng bẹ mẹ nè khi mang tới chăm khi mang tới ban tới chập chết để xăm thị nào thế hả thế mới được cho chồng bẹ ta chỉ ảm luôn hơn là hô chứ thế anh đang chăng nó nhầm nè chẳng bà thầm à phía à thầm à phía nà phía đầy tờ nà mọt nà gà đó thầm à tên đầy bồn tầng lái đầy khi nhóm bà kà rà nà thầm à phía nị mạng thơ cần lòng mà hai nhiệt tầng lái xông ảnh nằm mô tình yêu nị bồn ní ảnh nằm mô tình yêu hai sao nữ xâm mặt tập chạp ở đây sàn thích hộp lọ lọ cho miên mà nông nâng tê bà đa chết hà mạch mọt thai ra xa thầm à thê bà kà chê tê bà đa hai chẳng mọt thai ra xa thầm à tiết có mò và thà trong mặt thái tới cả màu màu cái mặt thái ca chỉ tê và đa hái mình trong thái ra xa tới cả ở từ thái chứ và vấn đề đó về mà chạy bồn rồi chạy bồn rồi ngay viên chân mẹ nhận nhận tê na một ná ao tê khang mức rin đà chụp cử thân á đừng tê mà đừng tê prap môn à tê bồn nó cử thân á kế bạc mà mấy kế bạc to lấy kế bạc chỉ hẹp bây giờ đã tới bạch con mà to ớ bây giờ chỉ một to chỉ tới bạch con mà to cả miệng này ờ đôi à ngày môn nâng à ngày môn nó chân nam môn chân nam môn nó thuê cả thần là thầm á cả nâng hai cả thần tới tại chỉ môi nâng nhô bỏ thầm á đấy cả nâng chỉ à mà to tục tục nhô bỏ thầm á nâng á từ khả nô tôi vọt xong ra không dư cả năng tôi mà toàn đau vọt phóng bởi đất nó bạc đá lâu tôi nếu chất đau vọt bởi sợ đấy à con chắc cái nó vừa rất cắt mục mà tôi viết đuôi mà đọc viết đuôi mà xà bởi năng thảm mấy đấy còn chắc cái bởi năng viết mấy à tôi mốc tiết phơ đồng nào tôi mốc tiết nơi tôi mốc vọt vọt ấy đấy phải chung vọt năng bật mà chua plau vọt bây giờ nè nè khả mục tích mua vọt ấy kì lột xo nè ngài nè vọt lột xo tôi mục vọt lột xo nâng bạch con một tô tiền bán tôi mục thêm rồi đây cho mơ thả chỉ hai bê khlan nè đã thả ra xa dưỡng kì bạp chỉ hai thỏ dưỡng đăng thả cùng tôi mục tích rồi thả nè chẳng nhận nhau môi trong ngưỡng sao ta nhạc miên sao ta miên nhạc thay ra xa thằng ơ mà nhạc miên thay ra xa thằng ơ nhận nhau khá miên tên ạ mà nút nhận nhau khá miên tên tê bà đà thay ra xa nâng chẳng bà thamá tha bà sân bà kê thay ra xa dương hai dương cùng sâu bên sông kê bê ọc bôn kê khá tơ nà nhau ná tu chỉ tê bà đà cái đó ọc bôn kê khá tơ kà na tê bà đà cái đấy trey o nâng bôn dương cái đấy tê bà đà nó
thay đổi xa dương bây đôi chia thay đổi xa miệt đa thay đổi xa bột chân bạch ca na tê bạch đa tinh chất đừng thay đổi xa dương hơi đôi chia miệt đa thay đổi xa bột chân sống lánh nà tên nà mọt đa cả thay đổi xa đây à đang chân á chân bạch mà chở bạp dị nhau bật bò đổi xa tê thà công sâu bên ông vò co bê nà nhộm nà và ai đôi giày ca chạy lấy cho nào ấy ní nhân nhau mày anh mà mình đôi bà sang ông xe chứ nè bà sang ông xe ai đã khơi nhộn nhộn thôi khó lục lục rung từ bà thang kẻ hai tha rung bà châu thái mà anh mà ấp đấy nè thoa rọc bọc bà bốt thai giống mất mà thang chẳng